Niki tatanan etika yang harus kita pahami, mangda prasida raga uning ring sajeroning sesolah, solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana. Lecak. Kemudian sadar iraga, mangda prasida iraga nuju ka manunggal. Mangkin madue iraga silih sinunggil barong utawi rangda, tetamian nak odah, barong-barong, bareng-bareng beriringan, pang nyidang iraga makedek makenyem salulung sabayantaka. Barong matimpal ajak rangda, dualitas yang berbeda, namun satu kesatuan, konsepnya adalah kapariangan kalandukan. Yen suba kanti iraga tangkil ka pura, ten iraga nletek ring sajeroning daging-daging simbol-simbol ane kawentenan ring pura, ampunang ka pura. Elingang pisan. Nyemak ngaba iraga canang bajang-bajange, makta canang katangkil ka pura. Ritatkala makta canang, suba iraga ngomong meca-meci, mecuah, mecauh, wisia dados canang puniki elingang. Ten banten, ten canang, ten dewa niki desti kabaosnyane elingang. Canang marupa desti kalantur ten Betara. Elingang. Makta iraga soda pakeling utawi sediosnyane cuah cauh iraga ring margi agung kanti neked di pura ten nuek desti wisia kadadosnyane pejati banten punika elingang. Ini yang dimaksud dengan karma alih, pratingkah yang tidak pernah kita pelajari. Iraga kadang-kadang generasi Z mangkin bisa saja berbicara nak sing ada dewa, nak sing ada leak, dan lain sebagainya. Ketika iraga berbicara seperti nika, iraga beleak itu, iraga menyampahan, tedun Ida Betara iraga masedekap, tedun Ida Betara iraga berselfie, dan lain sebagainya. Bukan berarti benar dan salah, tetapi letak tatanan etika iraga kapining Ida Betara, ten nginutin sesana, elingang pisan, rered dados kaprabawan Ida Betara. Mangkin semeton sareng sami wenten ring ajeng Ida Betara ngaturang ayah. Ida Betara duking kalih rahina sampun tedun napak pertiwi, sangkaning kabaos petapaan Ida Betara. Napak siti artinyane tapak dara, konsep keseimbangan elingang. Kengken iraga mangda seimbang antara hubungan manusia, Tuhan, dan lingkungan, mangda prasida napak dara, sangkaning kabaos petapakan linggih Ida Betara. Elingang, nika konsep keseimbangan, sangkaning kabaos napak siti pertiwi, kengken iraga idup di madya neraka, pang nyidang iraga setata seimbang. Ritatkala karya padudusan ngeteg linggih wenten ngusaba, wenten rare angon, silih sinunggil simbol Sang Pragyan Sang Sanggul Petak, Siwa pinaka dewane, kengken dane jero mangku nganggonang panjak makasami, ten mabina-bina. Panjak sugih, panjak lacur, panjak ngelah, panjak ten ngelah, mangda Sang Pragyan Rare Angon prasida ngametuang ring sajeroning keputusan wicaksana. Sangkaning kabaos jan banggul. Jan punika artinyane anak tangga, banggul yang disucikan, yang dimuliakan, yang disinggihkan. Anak tangga yang menuntun panjake makejang, yen jan banggul oleng, jan banggul ten teguh pendirian, panjake penumpang sapunika pendadosnyane. Sangkaning kabaos rare angon, nganggoning panjak. Ritatkala karya oi gede, wenten simbol, sane mawasta simbol rare angon, layang. Napi mawinan layang nyidang menek? Angin, ten. Tali, ten. Keseimbangan. Biar gede angin layang sing seimbang, sing nyidang. Biar luung tali sing seimbang, ten nyidang. Sangkaning punika, ritatkala iraga kal nguda ja silih sinunggil makarya, perlu sebuah konsep keseimbangan. Yen sing seimbang sampun maosang yadnya, sampun maosang raga idup ring mercapada. Nah, mangkin wénten silih sinunggil barong. Cingakin kletek barong punika. Di tengahné kosong, barong banta brahma rong ruang, ruang yang kosong diberi sebuah kehidupan, sangkaning wénten kama bang, kama petak, ada kehidupan. Manut ring sajeroning barong suarié, wenang patut iraga nyungkemin, tedun ring sajeroning pralinggan linggih Ida Batara, wénten barong, wénten rangda, pinaka simbol, mangda prasida iraga ngatepa ning kal kija, kal ka pura, da selebang layahné ning, da delik paningalé, da gambah boké, rangda nyén beneh. Rangda pang nyidang kasomya dados uma, wenang patut nak luh-luh mapusung gonjer, bokné mategel. Wenang anggon amet selendang, pang keret indriaé. Layah da ngortané tidong-tidong di pura nyén ning. Kaca cerminan lawat suluh nyén raga, bejegeg, bebagus, mara ka pura. Api-api ngendih marah kén isin otaké, ngudiang ka pura, biuta dadosnyané. Sangkaning wénten batu mulia mirah intan, enten iraga pang nyidang ngelah paminoh ané madan melah. Élingang. Wartamana, atita, anagata, né pidan né jani né kal teka, makasami punika wantah madasar antuk teori kesepakatan. Élingang, wantah ané kekal ring jagat punika wantah dasar perubahan. Napi ja sané kasumangga madasar antuk musyawarah mupakat nika kamargiang, ten wénten nak ngraosang niskala sekala, sekala niskala. Yéning sampun sekalanyané iraga pada segalak segilik, pada sumanggem, musyawarah mupakat, da nunas baos niskala Ida Batara lédang, mapan sekalané raga pragian Widi, pragian Déwa. Élingang pisan, semeton sareng sami sané banget kusumayang titiang, fenomena mangkin puniki akéh calonarangé rangda tembus, magarang pamangku, ngebaos ngiring, kerauh utawi setiosnyané. Kerauh punika dasar asal kata daripada rauh, menghadirkan. Élingang, ampurayang, lulu jejemak di jalané. Yéning sampun melewati proses sakralisasi, pingit dadosnya lulu puniki, niki kabaos tenget. Berlian jejemak kasungsung di pura tidak melewati proses sakralisasi, tan wénten banten pinaka dasar, tan kabaos pingit, élingang. Banten nang pinaka penegas, negas ring sajeroning pamargi, élingang. Barong, rangda, pura, makasami punika simbol. Simbol yang sudah melewati proses sakralisasi, maupakara banten, nika simbol yang disucikan, boya Ida Batara, pertiwimban Ida Batara. Élingang pisan. Mangkin wénten silih sinunggil ngucap, ngujar ala, maosang pisaga bisa ngeliak, maosang kéné kéto ulian si A, ulian si B, ampurayang. Nyén ja ngelah sipat iri ati, demen nyatuang pisaga, demen mapisuna pisaga, nika sané kabaos sipat léak, élingang. Asal duba demen ngortaang anak, berarti iraga suba sibuk ngurusin pisaga, nika kabaos sat tetayi, nika kabaos sat ripu, artinyané sipat iri ati, matsarya, kroda, moha, mada, mabuk, di angga niki tan prasida dikendalikan, iraga sujatiné léak punika, élingang. Manut ring sajeroning kaputusan Rwa Bhinéda Tanpa Sastra, ritatkala dané jero mangku nglarang swadarmaning kapamangkuan, ritatkala dané jero agama, jero ayah, jero topéng, jero makasami ngamargiang swadarma swagina, purun sang anglarang desti anranjana ngamadem ngaé sakit pitung keturunan ngati salah pati ulah pati, élingang, sampunang jejeh. Léak desti nika makasami ring sajeroning telapak baé iraga, yén iraga, yéning mrasidayang iraga mulat sarira. Yén sing iraga ngidang mulat sarira, iraga badesti punika. Élingang pisan. Nah, mangkin semeton titiang sareng sami ané demen kerauhan. Nah, kan kénten. Ané demen kerauh nak dadi melajah nika. Asing-asing lah peseng kerauh menika. Kalin jak tunangané kerauh men. Nak kerauh nika nak ngidang melajah, kéwala tolong dibedakan mangda sampun ning iraga katiba sot-sot upadrawa, contoh kecil. Pernahkah kita menyadari akan ruang gerak tingkah laku iraga sebagai generasi Z? Wénten calonarang niki, plung nemplung, nemplung nemplung calonarang puniki nuntug iraga ring margi agung, petluan, catus pata, ket iraga ring sema, sing tepuk gegumukné, sing tepuk got makejang ket jejek nika. Wus nika budal tas raga. Apakah baju puniki tidak terkontaminasi dengan alam lingkungan yang ada, debu niki kotor bajué? Begitu juga dengan pikiran jasmani dan rohani iraga mapan iraga nyemak pekarangan anak, apa iraga sing menyi? Suud dodoan mulih iraga jumah sirep. Tanpa iraga inget ngentung yéh cacap ring dapur utawi penglukat penyucian, setiap hari iraga melakukan keteledoran tersebut, otomatis iraga kal kutek. Nika pun iraga bisa bebaenan, bisa sakit, kepongor, napi mawinan ulian tingkah laku iraga tan nginutin sesana. Élingan pisan. Itu hal yang sering terjadi, namun disepelekan oleh regenerasi Z, napi mawinan mapan suryak siu. Niki kadang-kadang dados susila lan upacara, etika pamekasnyané yang tidak pernah kita sadari, yang selalu menyebabkan diri kita sengsara. Ulian napi? Ulian iraga tan bisa ngemang sesuduh. Malih nyemak iraga canang, kak nyemak jak canang punika, bo nganggén lima tengobot, ampurayang kecuali kedel nggih. Mak raga, menék iraga ka pura, bo baris kiri paling malu pengedel, ampurayang, kecuali orang yang memiliki kebiasaan ngedel. Tanpa sengaja iraga melakukan hal nika yang disebut dengan ngiwa, artinya ni iraga tan nginutin sesana. Aluh, yén ini ngeraga ngamaos dengan aluh nesti nerang jana. Nah, nika sesuatu hal yang bisa dipelajari, namun kasuwiaktiané raga perlu pemahaman. Nah, semeton titiang sareng sami sané wénten ring Plaga, minab ta sampun ngawikanang ring sajeroning pamargi, mangkin ngadeg minakadi upakara yadnya ngusaba désa. Yéning sampun purun ngangkat ring sajeroning pamargi ngusaba désa, artinyané sekalannyané masyarakat désa setempat tan kakirangan sandang pangan. Yéning bani iraga ngadang upakara yadnya ngusaba désa, ngusaba nini, ngusaba agung, napi ja saluirnyané, artinyané pola pikir SDM, kesejahteraan masyarakat, tan kakirangan napi, élingan. Jani yén suba iraga ngadang ngusaba désa, bin maniné nu lantas iraga mauyutan, arebat, atukar, beras panyeneng uling bebangkit punika. Nah, sing pengeng jit sakit. Artinyané wisya dados upakara yadnya. Élingan, mapan wangi sabalé agung dinalah déning wangi sadulang, sadulang dinalah déning puja astawa, puja astawa dinalah déning manah suci ning nirmala, niki keneh rasa anggén. Yén rasa iraga mayadnya pamrih, yén rasa yadnya iragaé ané madan mapitung tan prasida lascarya. Niki simbol élingan pisan, damuh Ida Batara, semeton sareng sami, mangkin napi ja saluiring sajeroning pamargi kangkat perlu sebuah etika tatanan pemahaman. Mangkin wénten sesolahan kangkat, wénten sesolahan ring sajeroning pamargi ayah-ayah ngalit-alit duéné, mangkin ritatkala wénten jan banggul, punapi sesuduk jan banggul ring pura, wénten nak kerauhan, kletekang pisan. Yéning sampun nak kerauh punika ngantem, nanjung banten, ngujar ala, nika pastika mulihnya ring sajeroning buta lan kala. Contoh, tiang sampun puput kadadosnyané Sang Amangku Dalang, sampun ngelah ring sajeroning meka jati, sampun ngelah ring sajeroning pawitanan dasa guna. Yén tan titiang ketua ring Désa Plaga, tan nginutin pamargi, tan wénten pejati, sing dadi titiang ngawag menék tuun. Sing dadi ngawag titiang kerauh ring désa anak, kepongor, kebasma dadosnyané. Kéto masih iraga jak makejang. Ritatkala iraga kal mabalih calonarang ka gumi nanak, da milu karauh di gumi nanak, nyemak gé lebih belog ajum madan nika. Élingang, men ba marasa iman, imun iraga ten kuat, kisita iraga, pang sing kanti ulian iraga ngawi biuta ring sajeroning karya yadnya kaangkat. Nah, niki perlu ketegasan, perlu kejelasan antuk awig prarem désa pakraman duéné. Yén ten kénten biuta dadosnyané semeton sareng sami. Nika sané prasida uningayang titiang indik pamargin duéné ring sajeroning pamargi Ida Betara sampun ngadeg. Napi ja ring sajeroning ujarala taler pikayun pikamkan pakrimik panjak duéné, iraga harus tetep bisa harmonis. Mapan kunci dasar ring sajeroning yadnya puniki wantah kalanduhan. Nggih. Para angga semeton sareng sami, mangkin sadurung ring sajeroning sesolahan kaangkat titiang ngaturang suksma ring para angga prajuru sareng sami, titiang ngamolihang galah nyarengin ngaturang ayah. Minabda semeton sareng sami sané jaga pacang wénten pitakén durusang mangda prasida iriki raga sareng-sareng mlajahang angga, mlajahang ring sajeroning sesuduk. Élingang pisan. Napi té sané mawinan nak odah-odah reraman iraga, plelingsir iraga ngraosang ning da kéto nak ila-ila. Ning sampunang sapunika pingit aja wéra. Napi mawinan? Mapan ada ketakutan dalam diri pelingsir orang tua iraga, pang sing iraga katiba antuk sot-sot upadrawa. Yén cening kal dadi pragina, yén cening tan mawinten, da nyemak gaé dadi pragina, katiba sot-sot upadrawa bena nyén. Yén cening kal ngayah, éling sesanan cening ngayah, da jeg ulah bisa dadi sing bisa, tan patut kabaosnyané, élingang. Ini yang harus dipahami generasi Z, generasi muda. Yén iraga muruk magamel, punapi sesuduknyané. Ngiring, semeton sané kawéntenan ajeng ritatkala wénten pitakén napi ring sajeroning geguat, ngiring sareng-sareng mlajahang angga. Yén ané demen karauhan, ngiring mlajahang karauhan, jani ngidang udiang sing. Diastun durung ngawit sesolahan duéné. Bajang-bajang riki demen karauhan, jak mlajah karauhan. Pang sebalan, pang sing rugi, dot mlajah néngkléng, mlajah ring margi agung, niki muasa karang kelingkung rurung, niki muasa karang tenget. Napi mawinan? Kal tutup jalan anak jep kal anggon ngigel, men pamargi peteng kija ya léwat. Yén sing kuat penyengker karang niki melah kena tamplit jak unyangan. Coba ada yang berpikir, tutup jalan anakné kal anggon igel-igel. Men ané ngelah jalan peteng, kija amin léwat. Bak takén né jero mangku. Makané mencap yén kena tamplit jak unyang né kesiap nyén. Bah sing saja, men sing saja dados buktiang udiang ten. Belit kaman luur entut. Makipek belakang utawi ring selangkangan. Pawit tolih apa tepuk, da melaib. Aluh. Sing berat. Kéwala kesiapanné, kesiapanné siap sing. Yén sing siap pasti stroke, pasti MPP ampun. Niki. Ngiring semeton sareng sami ritatkala iraga mlajahang angga, dumugi astu iraga rahayu sareng sami. Pang banget plelingsir mapinunas, mangdané alit-alit duéné prasida tatas uning ring sajeroning geguat, ring sajeroning sesuduk, niki mawasta udeng simbol akasa, niki mawasta kamen malelancing simbol pertiwi, akasa kalawaning pertiwi, mangda prasida jangkep durmaning rasa. Ke ring sajeroning pamargi, mangkin minabda sadurung sesolahan duéné kangkat, purun jaga pacang mlajah karauhan. Sira purun mlajah kerauh. Artinya punapi? Pang ten di gumin anak ngaé uug lan di gumin raga mlajah malu. Bin mani mabalih calonarang di gumin nak raga kerauh. Lak atia. Élingang, jani nak gumi ba wayah. Jani nak patih nak ba biasa nuding keris ajak rangda, rangda nika pragian durga, nolih sing bani patih. Jani nak ba ngenah gumi nak uber rangda kén keris mangkin. Élingang, niki tatanan etika yang harus kita pahami, mangda prasida iraga uning ring sajeroning sesuduh. Macelep iraga tangkil ka pura wénten Candi Bentar. Ning, cingakin Candi Bentaré wénten nunag, cening kal ngalih ané madan pragian dalem. Palasné keneh jelék daba ka tengah, sangkaning kabaos Candi Bentar. Unag kal ngalih ané madan dalem, di tengah apa tepuk? Ada candi kurung, atep nyén keneh pang mabesikan. Tepuk cingak cening, ada patung raksasa, bergala, bergali, liu ada raksasa, da nyén goboné aéng-aéng aba ka tengah. Mapan cening kal mlajah ané madan dalem, mlajah ané madan kelepas. Da nyén masebeng kéné, da nyén masebeng kéto, sukserahang iraga kén Ida Batara, sangkaning iraga magama Hindu, magama banten, ané baat bangun ten, yén suba tawang idupé berat, enten iraga. Élingang, iraga mabekel karma tetiga. Karma lara, karma bebaosan, lan karma pratingkah. Karma bebaosan lan karma pratingkah ngidang mlajah mamunyi pang luung, ngidang mlajah malaksana pang melah, kéwala karma lara tan mrasidayang iraga nebas ring sajeroning ala, mapan nika hasil perbuatan dari masa lalu, sekarang, dan yang akan datang yang harus kita bayar. Kéngkén carané? Puasa, yasa, pakemitan. Nika sané prasida atur titiang malih jebos ritatkala wénten sesolahan kaangkat, nika mangda prasida mamargi antar. Mapan sesolahan ngaraning solah, solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana. Lecak ngigal-igal itu kéngkén nak matetayungan, kéngkén nak matetanjak ngrika. Nggih, mangkin semeton sareng sami ritatkala wénten ujar ala biuta utawi sané nénten mengah ring angga, ngiring druénang sareng-sareng. Ritatkala wénten semeton ané demen kerauhan, aturang sajang panyimpan, proses dengan baik dan benar. Karena sejelék-jelékné itu merupakan bagian daripada krama iraga. Yéning kerauhan tan nginutang SOP, wenang patut ring sajeroning lontar krama purané, wenang patut pintoné. Nika sané mabuat atur titiang ring semeton sareng sami ngiring dasarnyané wantah kalanduhan kapariangan. Inti dasar daripada yadnya punika wantah landuh. Amongkén ja iraga mayadnya, amongkén ja tindak tanduk iraga, yén ten iraga madasar ban darma kasih, kasih sayang, da iraga maosang déwéké maagama utawi mayadnya. Nika sané prasida atur titiang, menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, dumugi astu. Napi sané kaabdi ring sajeroning karya yadnya ngusaba désa sida mamargi antar. Élingang pisan, mangda sapunika iraga arebat atukar, ngraosang si A si B bisa ngléak ampurayang, iraga telebang dumun, ngraosang sing dadi sing kéné sing dadi kéto, ngiring telebang dumun. Nggih, suksma menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura ring semeton iratu sareng sami, ritatkala kawéntenan ring pamargi. Kasineb antuk parama santi, Om Santi, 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 Om.